Ministériu Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Diresaun Nasionál Promosaun Dezenvolvimentu Média Lokál, kapasita jornalista rádiu sira liuhusi formasaun kona-ba software no live report iha rádiu hodi hasa'e kualidade informasaun. Atividade ne'e hala'o iha JL Villa, kuarta ne'e. Ba jornalista sira, Diretór Diresaun Nasionál Promosaun Dezenvolvimentu Média Lokál iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, José da Costa dehan, objetivu husi formasaun ne'e atu adapta sistema modernizasaun nian. Formasaun iha tema ne'ebá, dehan katak ita software no iha live report ba Rádiu Komersiál, tanba mundu ohin loron mundu modernu, entaun ita tenke adapta sistema sira-ne'e. Ohin ema bá ona iha YouTube, ohin ema bá ona iha podcast. Nia dehan, kona-ba iha software seluk ne'ebé eziste, oradór sira ne'ebé iha esperiénsia sei esplika kona-ba divulgasaun informasaun iha plataforma sira ne'ebé mak eziste iha mundu. Iha fatin hanesan, reprezentante Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Diretór Jerál MAPKOMS, Ponciano da Cruz Leite hateten, teknolojia loron ba loron avansa, tanba ne'e presiza adapta. Panelista, oradór sira ne'ebé aprezenta matéria, tuir, ita fokus. Tanba buat barak ita bele aprende. Entretantu, jornalista Rádiu Komunidade Tokodede, Eduardo Exposto hateten, sira prezensa iha atividade ne'e atu aprende kona-ba média online. Prezensa ba atividade liuliu formasaun ida ohin, liuliu husi parte diresaun, sira konvida ami atu partisipa liuliu atu aprende sobre liuhusi média online nian. Tanba durante ne'e, Rádiu Komunidade, estasaun transmisi ne'e, ami iha mós liuhusi notísias online. Maria Tavares, STL News.